Duh, pulang taraweh lapar banget. Apa ini? Kebetulan banget ada cemilan. Davina makan ah. Yuk guys, langsung aja kita unboxing. Kayaknya enak nih guys. Tapi kok gambarnya kucing ya guys? Udah lah, nggak apa-apa guys. Kita cobain ya guys. Enak guys, gurih. Kok dimakan? Itu kan makanan kucing. Apa? Makanan kucing? What? Aduh, gimana ini? Coba Davina baca dulu ya guys. Ini makanan kucing dicoret. Ini snack buat kamu. Perhatian, ini bukan untuk kucing. Kita pakai foto kucing karena lucu. Oh, ternyata bukan makanan kucing loh, Dek. Oh, udah takut kakak mah. Oh, mau dong Dede kalau gitu kak.